Nunatsinni ujarassiornissamut sinnattoq piviusunngorsinnaaleqqippoq. Aappaluttumi rubinisiulernissamut akuersissut akiliisinnaajunnaartup TNGG pigisaa LNS Greenlandimut Naalakkersuisunit tunniunneqarpoq. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Rubinisiorfissaq qaammat kingulleq ajutoorluinnartutut isikkoqaraluartoq siunissaqaqqilerpoq. Aappaluttumi rubinisiornissamut akuersissut Naalakkersuisunit suliarineqareerluni LNS Greenlandimut ullumi tunniunneqarpoq. True North Gems Greenlandip akiliisinnaajunnaarnerata kingorna norskit suliffeqarfiutaat LNS Greenlandip rubinisiorsinnaanermut akuersissummik Naalakkersuisunut qinnuteqaataa suliarineqarpoq. Ullumikkullu akuerineqarluni. Rubinisiornissap sapaatip akunnerata tullianiit piareersarneqarnera aallarteriissaaq. Suliffeqarfimmi aningaasaliisussanik nassaareersimavoq. LNS-ip pisortaa nuannaartoq KNR-imut oqaluttuarpoq. Det betyr veldig mye for oss. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Suliamut aningaasaleerujussuarnikuuvugut. Taamaattumik aappaluttumi suliap sulisullu aallartinnissaat pingaaruteqaqaaq. Tamanna aamma Kalaallit Nunaannut pingaaruteqarpoq, soorluttaaq Kalaallit Nunaanni ujarassiornerup aallartinnissaa pingaaruteqarluinnartoq. Aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen Qanoruumiit pissarsiariniaraluarparput iluatsinnaguli. LNS Greenlandilli piffissap sivikitsup iluinnaani True North Gems Greenland A/S-ip pigisai tigummagit taamaalillunilu aappaluttumi rubinisiorfissaq ingerlaqqissinnaalermat tamanna naammagisimaartorujussuullugu tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Taavalu taamaalillutillu saassaagut. Kommunimi agguaqatigiissillugu, Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq kommunimi inunnik isumaginninnermut sullissisunut suliakkiutigineqartarpoq. Meeqqat sumiginnarneqarsimasut pisortanit sullinneqarnerat pitsanngorsarniarlugu Naalakkersuisut misissuisitsinerat naammassilluinnalersoq ilaqutariinnermut isumaginninnermullu naalakkersuisumit Martha Lund Olsenimit ullumi saqqummiunneqarpoq. Nunatsinni meeqqat katillugit 14.050-iupput. Taakkunannga 4.354 kommunini immikkut suliakkiunneqarsimapput. Tassa nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq isumaginnittoqarfimmit sullitarineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat katillugit 5.546-upput. Taakkunannga 2.201 inunnik isumaginnittoqarfinnit sullitarineqarput. Qaasuitsup Kommuniani meeqqat 4.445-upput. Taakkunanngalu 1.327 isumaginninnermi sullissisunit sullitarineqarlutik. Kommune Kujallermi meeqqat 1.636-usut, taakkunannga 520 kommunimit sullinneqarput. Kiisalu Qeqqata Kommuniani meeqqani 2.423-usuni 306 kommunimit sullinneqarlutik. Misissuinissaq Inatsisartunit ukioq kingulleq aalajangiunneqarsimasoq qanoq ingerlateqqinneqarnissaa maanna isumaqatiginninniutigineqassasoq Naalakkersuisumit oqaatigineqarpoq. Tassa Inatsisartut aalajangernikuummata taanna misissornikuuarput, taannalu aallaavigalugu suleriaqqinnissarput tullia oqaloqatigiissutigisariaqarparput Inatsisartullu. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen, tusagassiortunik katersortitsinermi ualeq manna peqataavutit. Kisitsisit uku saqqummiunneqartut nutaarsiassartaqarpat? Tassa oqaatigisinnaavara kisitsisit aatsaat taamak ersaritsigisut nammineerlunga takuakku. Siornatigut Tunumi meeqqanut sullitat pillugit saqqummiussisoqarnikuuvoq kisitsisinik taamak ersaritsigisunik. Uanilu aatsaat taamak kommunini suliat suliassallu qanoq amerlatiginersut taama saqqummiunneqarpoq. Tassa ersarilluinnartumik ullumi kisitsisit saqqummiunneqarneri taanna nutaarsiassartatut aamma oqaatigisinnaavara. Kisitsisit saniatigut tusagassiortunik katersortitsinermi suut allat saqqummiunneqarpat? Tassa Martha Lund Olsenimik aamma saqqummiunneqarpoq kommunini qanoq pitsaanerusumik sullissisoqarsinnaanersoq, soorlu ilaatigut uku soorlu angajoqqaanngujaartartut qanoq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaanissaat aamma eqqartorneqarpoq. Maluginiakkamalu annersarivaat tassa nunatsinni sullisseriaaseq nutaaq atorneqalersinnaanissaa aamma eqqartorpaa uani Finnmarkimi Norgep avannaani ingerlatseriaaseq nunatsinni atorneqalersinnaanissaa aamma eqqartoramiuk. Maanna aningaasat taannalu atorneqalissappat tassa maanna ingerlatsinerup saniatigut 500 millioner koruunit missaannik naleqarsinnaanissaa taanna taavaa. Tassa massakkut ingerlatsinerup saniatigut 500 millionit taanna maluginiakkama aamma annersaasa ilagivaat. Tamanna pillugu akilluarsinnaanerusoq nikorfaqatigaara. Martha Lund Olsen, maannamut ingerlatsineq sunaana ajormat allanngortoqartariaqartoq? Tassa una uani 500 millioninik ingerlatsinermut annertunerusumik atuinissarput aallaaveqarpoq siorna Inatsisartuni aalajangerneqarmat nunat tamat peqatigiit meeqqanut pisinnaatitaaffii taanna maleruagassat taakkua inatsisinngorlutik tamakkiisumik atuutilernissaat. Tassa nunani amerlanngitsuni taamatut atuisoqarpoq soorlu Norge. Tassungalu annertunerusumik ilisimasaqarniarluta Norgemi Finnmarkimut assersuusiorluta misissuititsinikuuvugut taakkunatut annertutigisumik qaffasitsigisumik sulilissagutta qanoq naleqassanersoq. Tassa Nunatsinnimiuna sunaana ajortoq? Tassa nunatsinni taanna inatsit taama qaffasitsigisumik periuseqassagutta nalilerneqarpoq 500 millionit tikillugit annertunerusumik ullumikkuminngaanniit ikiorsiisarnerput qaffattariaqartoq. Sooruna nunani allani atorneqartoq nunatsinni atulernissaa takorluugaasoq? Tassa Inatsisartut aalajangernikuugamikku nunat tamat peqatigiit meeqqanut pisinnaatitaaffii inatsisinngorluni atuutilernissaa. Taava tassaniikkami atuutilerpat soorlu assersuusiorpugut qanoruna aningaasartuutit annertutigissanersut soorlu taanna Norgemi Finnmarkimi atuuttut taakku aallaavigalugit misissuisimavugut. Taassumalu aamma saniatigut aalajangiisarneq soorlu massakkut Inatsisartuni aalajangiisartut qanoq atorneqassanersut inatsisit qanorlu neqeroorutigissanersut. Kisianni siunissami imaalisinnaavoq taanna atuutilerutsigu eqqartuussivik taava taanna aalajangertalissavaat. Martha Lund Olsen, tassa aningaasat 500 million koruunit tusaallugit annertuvoq. Sooq taama akisitsigissava? Tassa imaappoq suliassat neqeroorutit taamatut qaffasitsigissappata Norgemitut. Taavalu uagut nunatsinni ajornartorsiutigut aallaavigalugit nalilersugaapput. Taamaaginnassappat taava qanoq naleqartigissanersoq. Aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Tassa Inatsisartut una siorna aalajangerivaat. Taamaattumik aamma Inatsisartut aningaasanik ilumut inatsit taanna atuutilertissagunikku suminngaanniit aamma aallernissartik aamma tullinnguutissaa saqqummiunnissaa. Uagut Naalakkersuisuni 500 millioniuteqanngilagut imaaliallaannarluta tigusassatsinnit. Taamaattumik Inatsisartullu oqaloqatigiittariaqarpugut taava qanoq ingerlariaqqissaagut. Martha Lund Olsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Folketingimi ukiaanerani ataatsimiinneq ullaaq manna aallartippoq. Folketingimi ilaasortat 179-iusut ataatsimeeqqaarnermi pisarnertut peqataapput. Taakkununnga ilaallutik nunatsinniit aallartitagut, tassa Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen aamma maanna attaviitsuusoq Aleqa Hammond. Lars Løkke Rasmussenip ammaanermi oqalugiaammini naalagaaffeqatigiit aningaasaqarnerata pitsanngoriartornera ilaatigut oqaatigaa. Aammali siunissami suli unammilligassaqartoq eqqaallugu. Åbningstalen går jo ud på at fremlægge regeringens politik. Oqalugiaammi naalakkersuisuutitaqartut politikkiat saqqummiutissavara. Saqqummiinissaq ajornaatsuararsuuvoq pitsaagamimi ataqatigiillunilu. Danmarki pillugu pilersaaruteqarpugut. Danskit naalakkersuisuisa siulittaasuata oqalugiaataa Folketingimi sisamanngorpat oqaluuserineqassaaq. MIO ukioq manna aammaarluni inummik peqatigiiffimmilluunniit meeqqanik immikkut suliniuteqartumik nersornaaseeqqinnialerpoq. MIO-p nersornaasiuttagaa meeqqat pisinnaatitaaffiisa naammassineqarnissaat anguniarlugu suliniuteqartumut tunniunneqartartoq ukioq manna 20.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Nersornaat novembarip 20-ani tunniunneqassaaq, innuttaasullu nersornaasigassamik piukkussaqarunik MIO-mut kingusinnerpaamik oktoberip 30-ani siunnersuuteqarsinnaapput uunga allagaqarlutik mio@mio.gl imaluunniit SMS-erlutik uunga 1899. Sakialluut tuberkulose nappaataavoq nunarsuaq tamakkerlugu ukiumut inunnit 1,5 millioninit toqqutigineqartartoq. Nunatsinnilu TB aamma suli ajornartorsiutaavoq. Nappaatillu nunatsinni tuniluuttarnera ernumanaateqartutut Nunatta Nakorsaaneqarfianit nalilerneqarpoq. Kisitsisit kingulliit takutippaat 2016-imi, tassa ukioq manna, ukioq suli naanngitsoq TB-rtut 40 nalunaarutigineqarsimasut. Siorna 2015-imi inuit 81 TB-rtutut nalunaarutigineqarput. 2014-imilu inuit 99 TB-rtutut nalunaarutigineqarsimallutik. Nunatsinni 2012-imiit 2014 ilanngullugu TB-rlutik toqusut katillutik 15-iupput. Taakkuli sanngiillinerminni allanik aamma nappaateqalersimasinnaasartut ilisimatitsissutigineqarpoq. Issittumi peqqinnissaq pillugu NunaMed 2016-imik taallugu Nuummi ataatsimeersuartoqaqqammerpoq. Tuberkulosip akiornissaanut suliniutaasimasut TB-llu akiorniarneqarnissaanut pilersaarut nutaaq sanarfineqartussanngortoq pillugu ataatsimeersuarnermi saqqummiisoqarpoq. Det kræver altså en intensiv indsats fortsat. Hotel Hans Egedep ataatsimiittarfiani nappaat toqussutaasinnaasoq eqqartorpaat. Fokus på det i befolkningen. Tuberkulose er jo en sygdom, man kan dø af. Altså, tuberkulose nappaataavoq toqussutaasinnaasoq. Vi havde besøg af tuberkulose-eksperter fra WHO. Ataatsimeersuarnermi nappaat pillugu immikkut ilisimasallit ilisimasanik avitseqatigiipput. Tuberkulosestrategier på verdensplan. Nuna tamakkerlugu TB-p akiornissaanut iliuusissat pilersaarutillu nutaat 2017-imiit 2021-mut tunngaviusussat pilersaarusiorneqaleruttornerat pillugu saqqummiisoqarpoq. Ilaatigut nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffimmiit WHO-miit TB-p akiornissaanut innersuussutaasa ilai eqqartorneqarput. Ligesom det, jeg skal forsøge at fortælle lidt om. WHO har været heroppe og vil komme med nogle anbefalinger. Vi har kun fået sådan helt indledende anbefalinger indtil videre. Suliniaqatigiiffimmi WHO-miit maaniinnikuupput, iliuusissanillu innersuussuteqarumaarput. Innersuussutilli ilai pereerpagut, soorlu sumiiffiit nappaammik TB-mik tuniluuffiusut nassaariniarnissaat pikkoriffiginerusariaqartoq innersuussutigaat. Nappaammillu tuniluuffiusut massakkumiit sukumiinerusumik misissuiffigineqartarnissaat aamma innersuussutigaat. Silaannakkut tuniluuttuuvoq. Inuiaqatigiinni inoqutigiit TB-mik tuniluuffiusut nassaariniarnissaat suliassat annerit ilagissavaat. TB-mik tunillatsissimasut ilaasa tunillatsissimallutik maluginngitsoortarmassuk. Så skal vi fortsætte med at undersøge de mennesker, der har været i nærheden af smitsom tuberkulose. Det gør vi allerede. Inuit tuberkulosemik tuniluuffiusuniissimasut misissuiffigisarneri ingerlatiinnassavarput. Taamatut periuseqareerpugut, kisianni tamatumunnga pitsaanerusinnaavugut. Innuttaasulli TB-p akiorniarneqarneranut akisussaaffimmik aamma tigumminninnerat eqqaamaqquneqarpoq. Der er gjort en stor indsats fra sundhedsvæsenets side. Peqqinnissaqarfimmiit annertuumik suliniuteqartoqareerpoq, kalaallit oqaasii atorlugit paasititsiniaanerit arlaqareerput, nappaat pillugu titartakkat takussutissiat sananeqarnikuupput, paasissutissallu aamma nittartakkani ujartorneqarsinnaapput. Sakialluuteqarnermut ersiutaakkajuttut tassaapput quersorneq aattaqarsinnaasumillu qisertarneq. Jeg tror, det vigtigste ved tuberkulose i Grønland er, at man skal Kalaallit Nunaanni innuttaasunniit tuberkulosemut tunngatillugu ersiutaasut tassa tunillatsissimasinnaanera eqqumaffiginiarnissaat pingaaruteqarnerpaavoq. Sakialluuteqalernermut ersiutaasut quersorneq aamma aattaqarsinnaasumik qisertarnerup saniatigut sanigorneq, nererusussuseqannginneq, qasoqqaneq immaqalu kissarneqarneq unnuamilu aniatitsilluni kiaguttarneq nappaammut ersiutaasarput. Tamakku misigigaanni nakorsiarnissaq innersuussutigineqarpoq. Una Qaqortumi sanaartukkat anginerit ilaat Kujataani eqqartuussivissaq juulip qaammataanili naammassereersimasussaagaluarpoq. Sanaartorneqarneranili aporfissat assigiinngitsut pissutaallutik sanaartorneq qaammatini qulini kinguaattoorfiummat eqqartuussivimmi sulisut eqqartuussivissamut iserternissamik tungaannut suli qaammatini arfinilinni utaqqisariaqassapput. Kujataani eqqartuussivissap massakkut suli sanaartorneqartup eqqaralaannguani atisaarniarfiusimasoq una massakkut Kujataani eqqartuussiviugallarpoq. Soorunami ajuusaarnarpoq taama kingusitigisumik tungaanut kinguarsimanera. Eqqartuussiviugallartumi sulisut arfineq-marluusut nutsernissamik tungaanut qaammatini arfinilinni suli utaqqisariaqarput. Juulimili eqqartuussivissap nutaap atulernissaata tungaanut illumi attartornikuugatta. Naammagittarpugut. Atulernissaata tungaanut allatut ajornartumik naammagisariaqassavarput. Eqqartuussivissap sanaartorneqarnera ukioq kingulleq aprilip qaammataani aallartimmat taamanikkut naatsorsuutigineqaraluarpoq aasaq juulip qaammataani naammassineqarsimassasoq, qaammaterpaalunnili kinguaattoortoqarpoq. Det skyldes blandt andet, at vi har haft nogle lidt større udsprængninger, end vi har regnet med. Sanaartukkap toqqavissaata qaartiterneqarpallaarsimanera ilaatigut pissutaavoq. Aamma ukioq anorersuarneranit sanaartorneqartoq aseruatiterneqarsimavoq. Tamakkua saniatigut aamma qaliata ilusilersorneqarnerani kukkusoqarsimammat qaliata sananeqarnera aallaqqaataaniit suliaralugu allanngortiterneqartariaqarsimavoq. Sanaartornermilu atortussat allat pisariaqartinneqaleraangata Danmarkimiit nassiunneqartarmata tamanna aamma sanaartornermi kinguarsaataasarsimavoq. Sådan er det nogle gange. Det, der er problemet med Grønland nogle gange, det er jo, når Ilaatigut taamaattoqarsinnaasarpoq sanaartornermi atortussat tikisinniartarnerat ajornaatsuinnaaneq ajorpoq sivisuumillu utaqqisoqartarluni. Kalaallit Nunaanni sanaartortoqartillugu tamakkua aqqusaagassat aamma ilagisarpaat. Sanaartornerli arlaatigut kinguaattoorfioqqinngippat marsip qaammataani naammassineqassangatinneqarpoq. Vi forventer at have afleveringsforretning 1. marts. Marsip aallaqqaataani naammassineqassasoq naatsorsuutigaarput. Aprilillu aallaqqaataani atuisussanut tunniunneqassalluni. Eqqartuussisoqartillugulu ilaatigut tattorliuttoqartaraluartoq eqqartuussiviugallartoq allatut ajornartumik atuukkallartariaqassaaq. Niuertarfikkut eqqartuussivinngorlugu atoratsigu ajorinngilarput. Inissakilliornanilu eqqartuussivissap naammassineqarnissaa qilanaarineqarpoq. Qilanaarpugut nuannissatsinnut. Qaqortumi eqqartuussiviliortoqarnerata saniatigut Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu eqqartuussivissat aamma sanaartorneqarput. Imeq kuuffimmit kuutsittagarput avammut tunisassiarineqarsinnaanera aamma takorlooruminaassinnaavoq. Tamannali periarfissaalersinniarlugu niuernermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq siunnersuuteqarpoq Inatsisartunit tapersersorneqarluartumik. Imeq imerujorujorujussuaq. Imeqarfimmiit imeq kuuginnarpoq. Imerli una nunanut allanut nioqqutissatut Vittus Qujaukitsup piukkuppaa. Imeq Nukissiorfiit imeqarfiini kuutsiinnarneqartartoq asiutissallugu tulluartuusorinnginnatsigu Naalakkersuisuniit avammut nioqqutissiarineqarsinnaasunngorlugu periarfissaq ammaatilerparput. Imeqarfiit atorneqartut sinneruttoorutaannik ingerlatseqatigiiffiit namminersortut nunanut allanut niueruteqarsinnaanngornissaannut inatsisitigut tunngaviliinissaq siunertarineqarpoq. Nalinginnaasumik angerlarsimaffinnut suliffeqarfinnullu kisimi siaruartigassanngorlugu ullumikkut Nukissiorfinniit imeq atorneqartoq aamma tunisassiatut aqqutissarsiffigineqarsinnaanngussaaq. Erngup imeqarfimmeersup nunanut allanut nioqqutissiarilernissaannik isuma illuatungiliuttunit aamma tapersersorneqarpoq. Tassa ukiuni siuliini imeq aammalu sermeq nunatsinni pigisarput naasaanngitsuusamik annertungaatsiartoq neriuuteqarluarfigisimavarput tunisassiatut nunatta aningaasaqarnerani suliffissaqartitsiniarneranilu iluaqutaalluarsinnaasoq. Imeq avammut nioqqutaalissappat nunanut allanut niuernerup ineriartortinneqarluarnissaa neriuutigineqarpoq. Maannakkut siunnersuutigineqartoq una taperserparput aamma pisariaqarmat avammut niuernermi sunaluunniit iluaqutigisinnaasarput tamaat atorlugu niueruteqartariaqaratta. Imerlu pillugu nioqqutissioorusullutik soqutiginnittoqalereermat naalakkersuisoq isumalluarpoq. Saaffiginnissutaasalereernikuummat naatsorsuutigaara qanittumi periarfissaq taanna ammaassissutigineqariarpat atorluarneqalissasoq. Siunnersuut sapaatip akunneq kingulleq siullermeertumik ataatsimiissutigineqartoq marloriarluni suli ataatsimiissutigineqassaaq. Inatsisartuniillu akuerineqassappat 2017-ip aallartinnerani januaarimi atuutilissalluni. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqissaagut, ajunnginniarisi.